Saya perawat Hoir akan melakukan tindakan keperawatan latihan nafas dalam dan bantu efektif pada pasien dengan kasus Selamat pagi, Bu. Pagi, Mbak. Pagi. Apa benar ini dengan Ibu Nafisa? Iya. Jika benar, saya boleh Bu lihat gelang identitasnya? Permisi ya, Bu. Oh iya, benar dengan Ibu Nafisa. Gimana Bu kabarnya hari ini? Enggak, batuk. Oh, batuk ya? Iya. Kemarin malam itu Mbak sempat ngomong sesuatu terus itu buat ngomong dahaknya itu susah gitu. Oh bilangnya. gitu, jadi batuk ada dahaknya gitu ya Mbak ya? Oh begitu. Saya perawat Hoir Bu yang bertugas pada pagi hari ini. Saya akan membantu Ibu untuk melakukan beberapa tindakan keperawatan, yakni yang pertama membantu Ibu untuk latihan nafas dalam, kemudian yang kedua membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak yang ada di dalam tubuh Ibu. Tujuannya yang pertama untuk mengurangi sesak nafas dari Ibu, kemudian yang kedua dari dahak tersebut nantinya akan dilakukan pemeriksaan diagnostik Bu. Begitu. Apakah Ibu bersedia? Apa ada yang ditanyakan Mbak? Baik, jika tidak ada, saya melakukan tindakan perawatan ya Mbak. Iya silakan. Baik Bu, yang pertama saya akan melakukan tindakan keperawatan kepada Ibu, yakni membantu Ibu untuk latihan nafas dalam. Sebelumnya saya bantu Ibu untuk berada di posisi setengah duduk ya Bu ya, biar sesak nafasnya juga lebih berkurang ya Bu ya. Baik Ibu, apa Ibu lebih nyaman dengan posisi seperti ini? Oh begitu. Baik Bu, selanjutnya saya akan membantu Ibu untuk latihan nafas dalam. Yang pertama caranya, silakan tangan Ibu berada di dada Ibu, begini ya Bu. Kemudian tangan satunya berada di perut Ibu. Kemudian Ibu bisa melakukan nafas melalui hidung, narik nafas melalui hidung, kemudian dikeluarkan lagi melalui hidung. Akan tetapi saat bernafas nanti Ibu ditahan selama 2 detik ya Bu ya. Nanti saya bantu untuk hitung begitu. Dan nanti ketika Ibu bernafas yang mengembang itu perutnya ya Bu ya. Kan bisa terasa ya melalui tangannya Bu ya. Begitu. Apa bisa dipahami Bu? Baik, kalau begitu kita coba ya Bu ya. Monggo Bu, bisa tarik nafas melalui hidung. Tahan 1, 2, keluarkan. Ya, lagi. Tarik nafas. 1, 2, keluarkan. Lagi, tarik nafas. Tahan 1, 2, keluarkan. Nah, begitu. Bagaimana kalau lebih rileks, Bu? Lebih rileks ya, begitu. Nah, Ibu, nanti Ibu bisa melakukan teknik nafas ini ketika Ibu ingin lebih rileks ataupun saat sesak begitu ya Mbak ya. Jadi Ibu bisa melakukan nafas dalam ini sewaktu-waktu ya Mbak ya. Bisa dibantu ya Ibunya ya Mbak ya. Selanjutnya saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak yang ada di dalam tubuh Ibu biar pernafasannya Ibu lebih longgar gitu ya Bu ya. Dan juga nanti dahaknya akan dilakukan pemeriksaan diagnostik begitu. Sebelumnya saya periksa dulu ya Bu bagian punggungnya, di bagian mana yang ada dahaknya begitu ya. Bu silakan bisa lanjut Bu. Ini saya periksa ya Bu. Silakan tarik nafas Bu. Keluarkan. Lagi. Tarik nafas Bu.
lagi. Tarik nafas Bu, keluarkan. Ibu, permisi ya Bu, saya bentangkan perlak dulu di atas pangkuan Ibu. Permisi ya, tangannya Ibu. Ibu, sebentar lagi Ibu silakan bisa tarik nafas seperti tadi ya Bu ya. Kemudian ditarikan nafas yang ketiga, Ibu bisa diikuti dengan batuk dan keluarkan semua ya Bu. Kalau yang keluar berupa air liur dibuang ke sini ya Bu. Kalau yang keluar berupa darah nanti dibuangnya ke sini begitu, untuk dilakukan pemeriksaan. Apakah bisa dipahami Bu? Jika paham, langsung saja kita coba ya Bu ya. Monggo, dipersilakan Ibu. Tahan, 1, 2, keluarkan. Tarik nafas. Tahan, 1, 2, hembuskan. Yang ketiga ya Bu, tarik. Tahan, 1, 2, hembuskan. Oh iya, benar, yang keluar berupa darah. Saya simpan ya Bu ya, untuk dilakukan pemeriksaan. Saya bersihkan dulu ya Bu. Permisi. Saya ambil dulu ya Bu perlaknya. Permisi. Baik Bu, saya sudah melakukan beberapa tindakan keperawatan kepada Ibu. Bagaimana? Ibu posisinya mau dirubah tidur seperti tadi atau mau tetap seperti ini? Tetap saja masuk nyaman. Baik Bu, jika begitu. Baik Mbak, saya sudah melakukan tindakan keperawatan kepada Ibu Nafisa. Bagaimana Bu perasaannya setelah saya lakukan tindakan? Lebih rileks ya Bu ya? Sesak nafasnya lebih berkurang Bu? Baik. Baik Ibu, Mbak, sebentar lagi, 1 jam lagi saya akan kembali ke sini. Saya akan memberitahukan bagaimana hasil dari tes dahak dari Ibu Nafisa. Kalau begitu, saya pamit dulu ya Ibu, Mbak. Terima kasih. Sama-sama, terima kasih Mbak. Iya. Baik Bu, Mbak, saya pamit dulu ya.